Ay, Ay, mo. nasarap. Nasarap kumabe. Please pa. Thank you. Thank you, Lord. First time manalo. Iso! King. Scatter! Thank you, Lord. Win. Anli, scatter. Kanina pa yan. Ngayon ko na-videohan. Sayang. Jack. Thank you, Lord. First time manalo ng ganito. Ace. Ace, oh. King, oh. Ay, bawi. Sabog. Jack. Tangina, salamat. Isa pa, Lord. Isa pa. Save mo. Jack. Ay, Pagbigyan niya talaga. Piso lang taya namin. sayang. Solid, King. Swerte mo rin. Ay, nalasing yung scatter na sobrang sa red door. Jack. Jack. Ace. Scatter na naman yan. Scatter. Tatayo ako na, tatayo. Scatter mo. Napapanood lang natin to, oh. Legit siya. Putang na, nanginginig ako. Scatter mo pa. Scatter. Bagsak mo. Scatter. Sige, 10 times. Ace. Ay, ace na naman, oh. Queen. Ay, queen. Ilang Ay, queen na minutes naman. na. Jack. Ace mo naman, oh. Diamond. Diamond. Ace, oh. Kasarap kumabig. First time. Legit siya. Ay, Ikaw na naman. bigay mo, scatter. Love. Alam. Scatter mo. Hindi na talaga siya uminto. Ay, bawi. First time may Hindi kayo makapaniwala. Dali lang. Nanginginig ako. King. Ace. King mo. Ay! Isa pa. Road to 10K to, road to 10K. Sana nga 10K. Thank you, Lord. First time mangyari to. King. Scatter. Nakakapanginig pala manara ng ganito. King. Queen. Ay, ikaw pa! Hindi na talaga siya tumingin. Nilito ko ng pagbibideo. Club. Tabi na, nanginginig ako. Nahihilig din ako. First time manaro ng ganito, Lord. Thank you. Scatter pa. Ace. Twin. Ace. Piso lang taya niya. Thank you, Lord. Ace. King. Jack. Nag-wild siya. Ace. Hey, Lord, thank you talaga. Queen. Ayan pa siya. Thank you, Lord. King na naman. Jack. Jack mo. Hey, Jack.
Isa pa. Isa pa. Only scatter. Part 8. Scatter pa.